Гъов руччабаца нилъеца бицинчӀищ, гъов нилъер чӀужуялъги, гъов нилъер лъималацаги, ахираталда гьагъаб куцалъ рухӀ бахъун, 10 тӀубазанги хӀалтӀун ва квачан, къечон, свакан, гьагъадин гьабулебги гӀибадат, ахираталда щвараб мехалъ, гъоз абураб мехалъ, гьале гьас гьабуна жеде гьаб кинаб, амма щиб гьаб дир гъосинги? Лъугьанагур гьабунщинаб гӀадада хванагур гъосул. Гьемер гъо гӀодун ккей жо гьечӀо. Гьелцинги гьанирго нилъ ккола рохун рукӀине, лъималазе гьабулебги бацӀцӀадаб гьабизе ккола нилъеца. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Иншаллагь, нилъер тӀаде бачӀараб гьаб рузман къоги баракат, рахӀмат бачӀараб батаги. Аллагьас нилъее тӀаде рахӀмат гьарищунеб, балагьал нахъчӀвалеб къолъунги гьабеги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги лъикӀаб гьабизе, квешалдаса рикӀкӀалъизе. Хириял диналъул вацал, нилъеда лъалаха, нилъеца аварагасул гӀалайгьиссаламасул гӀумруялъул бичуна, цинги гъоб лъазабула, гьабизеги ккола. Щайила абуни, нилъеда гьабейила абула бугелъул, нилъеда лъазе ккола, мисалалъе, гӀибадат букӀа, нилъеца гьабулеб лъикӀабщинаб бокьа нилъеца гьабулеб жо, нилъеда гьабизе ккани, гьабизе лъазе кколелъулха. Нилъеда гъо малъулав вугев чиги, малъун тарав чиги, нилъеда лъалаха, нилъер авараг гӀалайгьиссалату вассалам вуго. Гъосул нух гъода нахърилълъани, гъос гьабейила абураб гьабуни ритӀун ккола, гьабичӀони, суннатаб жо гьабичӀони наказание букӀунароха, кири щоларо. А так фаризаяб жо гьабичӀони наказаниеги букӀуна, кириги щоларо. Гъодинаб жо суннат бугоха, желательный жо. Бугониги, суннатаб жо нилъеса тӀаса-маса тани, гьабичӀони, гъолъ цинги гъолда релълъуна нилъер фарзги. Дуца суннатаб жо дуца дуего тӀадаб гӀадин гьабизе тӀаде босани, фаризаяб жо дуца вообще-го гьабулацин, дагьабги лъикӀ. Гьединаб жо буго гъо, суннатаб жоха. Нилъеда лъала, нилъ кидаго нилъ хӀажатал руго, нилъ кидаго хӀажатал руго лъикӀлъи нилъецаго гьабиялдеги, нилъеего гьабизеги бокьулареха нилъее. А так, дуца гьабулеб лъикӀлъи досги дуе гьабизеялъе гӀоло гьабизе бегьулароха. Гьеб мехалъ гъо букӀуна цинги, дица дуе гьабуна, дуца дие гьабуна, один-один. Гъодин бегьула. Дуца гьабулеб бокьараб жо ккола Аллагьасе гӀоло гьабизе. Дуе гъос данде гьабуниги, гьабичӀониги, дуца гъоб гьабураб мехалъ дуда гъоб бадиб чӀваниги, дуда гъос гъоб гьабун хадуб, дуда хӀехьезе кӀоларищинаб жо абуниги, дуца гъоб хӀехьани дуе гъолъул кири бугоха. ГьечӀони, хӀехьечӀони цинги, нилъеда лъалаха, дуца гъосе дандеги абула, разборкаби ккола. Нилъеда лъала тӀоцебесеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасул, гъос кутакалда тӀадчӀей гьабулеб букӀана тӀоцебесеб гӀибадатасан гӀибадат ккола фаризаяб как. ТӀоцебе тӀадчӀей гьабулеб букӀараб гӀибадаталдасан ккола фаризаяб как. Гьеб буго бищунго кӀвар кьезе кколеб нилъеца. Ахир къиямасеб къоялъги нилъеда лъала тӀоцебе хӀисаб-суал байбихьулеб буго как. Дур какил суал тӀобани, хутӀараб дуе бигьа букӀуна. ТӀобайчӀони, дуца хал гьабе, ханчи, мун жаниве лъугьараб мехалъ, дур начало квеш ани дур, мун тарула уже. ГьечӀищха, тӀоцебесеб шаг дур къвакӀаб, дуца гьадаб кьабун хӀетӀего гӀодоб лъезе кӀолеб шаг дур бугони, тӀоцебесеб шаглъидал гъоб баккулеб какил. ХутӀарал шагал цинги мун тар-тараниги дуе хотя бы лъабил гӀи щолелъул. Цо вас вукӀунго, цо мутагӀилха, гъоб экзаменал ругел заман букӀун буго гъоб. Цинги экзамен жанив гъов вукӀунарищ ургъалилда, экзамен кьезе кколелъул. КӀиялде щван, я пересдачалде ккола, яги рокъой риччаларо, мадрасалда гъодинал рукӀунелъулха. Гъо цинги экзаменалдаги хӀадурун жанив унго экзамен кьезе региамун. Цинги кьун буго гъос, отлично, экзаменги кьун буго, охъоцехъала къватӀиве вачӀун гъос абун буго, гӀажаиблъиги абун, вагь, гьел абун буго. Гьаб жо жиндаго гьадагӀан лъалеб букӀараб, жиндагоцин лъаларо айнат абун буго гъос, охъунха. Ну, бихьулеха, гъос лъазабун буго гъо, лъикӀ лъазабун буго. ХӀасилги гъо вохараб ккун буго. Гъобго жоха какилгиха мисалалъе. Дуца букӀине ккола хӀал тӀадчӀи гьабуни, гъоба хӀасил гъоргъос гьадин абураб ккола нилъер. ЛъикӀаб ккола. Гьелцинги фаризаяб как нилъеда лъала, фаризаяб как базе ккола. Гьеб нилъеда лъала. Амма фаризаяб как жамагӀат гьабунги базе бегьула. Бегьуларищха? Рокъоб отдельно базеги бегьула цо гъоб, дур фарз тӀаса ккола. Амма жамагӀат гьабунги базе бегьула. ЖамагӀат гьабун бараб какалъул. Просто дуца хал гьабеха, цо щола буго дуе рокъобани, цохӀо нугӀа как бараб кири. ЖамагӀат гьабун рокъобаниги, машгидалда баниги, кибаниги жамагӀат гьабун бани 27 нугӀа цӀикӀкӀун щола буго. Мисал, рокъоб цо гьитӀинаб лъимер буго, рокъоб лъимерха, гьитӀинаб лъимер буго, нилъерго вас вуго, яс йиго, чӀа цо дада нахъа. Итак базе кколелъул как. ЧӀужуялъги итак базе кколелъул. Дуца отдельно бани, гъолъги отдельно бала итак, байчӀун толарелъул. Вот я тебе, давай цо жамагӀат гьабилин нилъеца. Дуда нахъа хадур гъоб алхӀам цӀалун хадур, дуда сураби лъалел ратичӀони, къулгьуги лъалеб батичӀони, расги цӀалуге. АлхӀамги цӀале рагӀинеги абун, дуда лъалел рагӀинан цӀализе алхӀам. Расуда балъго цӀализе лъалеб бугони, чӀужуялда цевгӀаги, тӀуртӀинчӀун цӀализе кӀвезе ккелареха, цеве цӀализе кколечӀелъул машгидал. ЖамагӀат гьабун бани лъугьана 27 нугӀа кири цӀикӀкӀун щола. 27 босе ккола. Гьанже цӀодорав чияс 27 босилареха кири. Итаклъида базе кколев гъо. Дуца отдельно баниги борчӀуларо, байчӀого, байчӀун лъалъа наказание букӀун абичӀищха фаризаяб как. Гьелъ 27 босе ккола. Ва нилъеца кидаго абизе гьаб дица гъоб, аб дица бицунеб мехалъ нужеда кколада бищун лъикӀ жамагӀат гьабун как балев чи дун ватила кколебалъ нужеда. Гъоб тӀоцебе диего бицунеб буго дица. ТӀоцебе диего бицунеб буго, дицаги гьабизе букӀунеха. Цинги хадуб цоцазе рокьулел абулареха нилъеца. Диналъул вацасе, дуего бокьулеб диналъул вацасе бокьичӀеб мехалъ дур иман камиллъуларила абула. Гьелъ бицине ккола нилъеца гъодин. Гьелъ гьеб бичӀчӀана, гьеб тӀоцебесеб аварагас гӀалайгьиссаламас гьабулеб гӀибадаталда бищун тӀоцебе гъос кӀвар кьолеб араб буго гьеб как. Гъоб какалъ Къуръаналъ аятги буго, гъоб какалъ мун кинабниги квешабщинаб жоялдаса нахъ чӀвалел. Какалъ. Гъодин цинги цо асхӀаб чӀванго жал вацавдеха аварагас гӀалайгьиссаламасухъе, гьадинав чияс какги балила, квешлъабиги гьарулилаха. Гьесул какалъ гьев исправить гьавулила амуг аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас. Нахъеги вачӀун вуго, нахъеги витӀун вуго, какалъ исправить гьавулила гьев. Цинги лъабабиго вачӀа мехалъ гъос амуго, дуца мекъаб бицунеб бугеда, Аллагьас битӀараб бицунеб бугеда. Къуръаналда аят бугелъул исправить гьавулила. Гьелцин гьелъица как тезе бегьуларо. Щиб буго, нилъеда лъала хъанчи гъазаваталъул заман гьечӀищ хъанчи, гъазаваталъул заманалда гицин как балеб къагӀида буго. Рагъулъ ругел чагӀаца, мирный заманалда иш как базе кколареб, рагъулъ ругел чагӀацаца как балеб къагӀида буго. Гъубагицин как базе ккола. Гьелцинги как тезе бегьуларо нилъеца. Максимально лъималаздаги гьаризе ккола къватӀирехун. Дида лъала цо чияс жуго рокъоса унеб мехалъ, дидаго бихьана гъоб тӀамач, бихьичӀанас дица абиларо. Гьадинаб тӀамач бугоан чӀван рокъоб хавасасе. ЦӀарги гъосе ГӀабдулла, ГӀабдулла, как бай. ГӀабдулла, чӀун варехъе. О, кӀудияв чи вугинчӀого, йиги мадрасалаги инчӀо, анкьалеб классалъ чӀого чӀугӀана кколдун. ТӀамач чӀван бугоан, цебе жуго рокъоса унаго гъосул тӀамач чӀвалеб унго гъосе бихьулеб бакӀалъ. ГӀабдулла, как байилаги абун. Бихьула ургъда буго. Гъоса бихьана, все равно абула бугел постоянно. Гъорлъиги нилъецаги ГӀабдулла вукӀа, АхӀмад вукӀа, МухӀаммад вукӀа, гъозе абико, как байила абико нилъеца. Нилъер цинги ракӀ бухӀула лъималда, как базе рахъинарде, хасу рогьалил как базе рахъинаре ккан, ворчӀараб марде бегьулелъул базе ккола нилъеда. ВорчӀараб марде бегьула гъо базе, амма кватӀун хадуб, уже гъолъул нилъее наказание букӀуна. Гьелцинги гъоб хотя бы ахӀарабго ракӀ бухӀун батани, бакъ баккилалде гӀаги рахъинарзе бегьулареха. Нилъеда ккола гьацинги бищунго лъимал ракӀ бухӀулел чагӀи нилъ ругелда. Цинги Аллагьас лъеда гъоб тӀад лъун бугеб ишха. Нилъеда ккола руго цинги нилъеда цӀеханиха Аллагьасаса цӀикӀкӀун нилъего лъимал ракӀ бухӀулел чагӀилъун. Гъоб жо гьересиялъулаха, букӀунаро гъодинаби. Гьанже мисал гьелъул бача, гьадинаб мисал бачина хапро. Гъазалда бугеб ситуация нилъеда лъала, лъаларищха? Нилъего ситуацияги лъала нилъеда гьабсагӀат. Бокьараб тукаде жанире араб мехалъ, щиб босилеб лъаларо нилъеда. Нилъ кӀиго-лъабго сверухъ тукаде жанире щиб босилеб лъаларого. ГӀемер выбор букӀиналъ гьечӀищха гьедин бугелъул. Киназго букӀуна, сверунда щиб босилеб лъаларо. ГьабсагӀат дозул, гьале сон церекъад бихьана, добе цо, доб гуманитарный помощь бачӀана, дозул букӀараб обстановка бихьичӀищана, ракъоца хола. Значит, нилъеде цӀехани, нилъеца сборги гьабула дозие, гьабизе ккола, кумекги гьабизе ккола, дугӀаги гьабизе ккола, ракӀ бухӀизе ккола. Амма нилъеда кӀочене бегьуларо, нилъералса цӀикӀкӀун миллиард нухалъ, жеги гьеб нус азарилъги кьабун, доза Аллагьасул цӀикӀкӀун ракӀ бухӀулеблъи. Гьеб кӀочене бегьуларо нилъеда. Гъоб жан щайха додин тун ругела, суал букӀана. Аллагьас абун бугогури, нойда ккун батани, нойца иман лъунилаги абун, нужер хӀалбихьичӀогон телила абун, толаро. БатӀа-батӀайса хӀалбихьула. Цоясе унти биччан, цоясе ракъи биччан, цоясе батӀа-батӀайса Аллагьас хӀалбихьула нилъер. Аллагьасул ихтиярги бугелъул хӀалбихьизе бокьани. Цоги оба хъван буго, Аллагьас хӀалбихьулила, жиндего цӀикӀкӀун рокьулел лагъзазул цӀикӀкӀун хӀалбихьулила Аллагьас. Щай? Гъолдалъун мунагь чуризе, гъолдалъун даража тӀадегӀанлъизе. Бищунго опасный буго, нилъер хӀалбихьугеги Аллагьас нилъ наказать гьаризе. Или гьеб хӀалбихьугеги нилъер Аллагьас. Гьеб буго главное жо. Мунагь чуризеги бихьаги Аллагьас нилъер хӀалбихьизе кканиха. Гьединго даража тӀадегӀанлъизе гьел чӀахӀиял чагӀазул букӀине бугоха. Амма наказать гьарунгелъ Аллагьас хӀалбихьулеб, гъоб опасный буго. Аллагьас гъоде биччагеги. Гьелъ буго цинги гъоб, нилъеда кидаго абула гъоб кутакалда важный жо букӀиналъги абула нилъеца. Гъоб ГӀабдулхӀамид Афандияс абулеб рукӀа рагӀаби. Инхоса, муфти кӀудиясул дедушка ккола, устарлъун вукӀарав чи вуго, гъос абулеб букӀун буго: «Я Аллагь, нигӀматалги кьун шукру гьабизе тӀамейила жал, балагьалги тӀаде риччан сабру гьабизе тӀамичӀого». ЛъикӀаб рагӀаби руго. Нилъеда лъала гьединго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀана гьаб дуниялалда бугебщинаб кинаб батӀа гӀибадат батаниги, гьеб киналго гӀибадат гьадуб бищун тӀадегӀанасеб макъамалда чи вукӀана гъов, авараг, гӀалайгьиссалам. Гъосаса цӀикӀкӀун гӀибадат гьабулев чиги вукӀинчӀо. ГъовгӀан Аллагьасе хирияв чиги вукӀинчӀо. ТӀахьазда хъвала буго, аварагас, гӀалайгьиссаламасе, обращение гьабун Аллагьас абула буго: кинавниги чияс, дуниялалда вугевщинав чияс тӀалаб гьабулеб букӀуна жиндир разилъи, Аллагьасул разилъи. Нилъеца гьадин букӀунарищха? «Илагьи, анта макъсуди ва ризака матлуби» буго, цо вирда гьарулел чагӀазул щибаб нус-нусалда хадубцин буго хъванечӀей. Вирда гьабулел чагӀазул букӀуна, нусгуна салават битӀула, «Илагьи, анта макъсуди ва ризака матлуби». Зикру бачуна, «Илагьи, анта макъсуди ва ризака матлуби». Гъолъул магӀна буго, гьаб дица гьабулебги щинаб жоялдасан дир мурад, Аллагь, мун вуго, дица тӀалаб гьабулебги дур разилъи буго. Алжан щвей гуро, жужахӀалъа цӀуни гуро, цинги дуе цӀар щвей гуро. Дуца ракӀбацӀцӀадго абизе кколахо. Нилъер мурад Аллагь лъайги, Аллагь разилъиги буго. Аллагьас абула буго, кинавниги чияс тӀалаб гьабула бугила жиндир разилъи, жинца тӀалаб гьабула дур разилъи. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасде. Разница бихьулеха? Именно гъоб абичӀониги букӀуна гъоб гьадин разница. Амма бихьулеб гъуддагӀанасаб Аллагьасда аскӀов тӀадегӀанав аварагасул, гӀалайгьиссаламасул, умматлъун нилъ ругеб мехалъ, нилъеца ккеларищха цо гъовухъизавизе? Нилъеда лъала аварагас, гӀалайгьиссаламас, тӀадчӀей гьабулев вукӀараб суннаталдасан ккола понедельникалъе четвергалъги кӀал кквей. Суннат гьаби буго гъоб. Ккуни лъикӀаб. Нилъ рукӀуна диета гьаруларел абун рукӀуна, чӀи гьанире хьвада, доре хьвада, гӀемер гӀарцал хвезарула, гьабичӀеби толаро, гъоб диетаги лъунаро. Цо дамал гьабизеги абун, уже вакъуца холо вугеб мехалъ, алъ жо кколарилатлаги абун, цӀидасан байхьула кваназе нахъеги вукӀухъе лъуна. Гъоло гъоб жо гьабуни, гъоло гури диета. Цинги нилъеда лъала рекъон кваназе ккей, цинги нилъее Аллагьас кьолеб шукру гьабизе ккей, кинабниги жоялъул гъважани бугеб. Шукру гьабизе кколеб нилъее Аллагьас нилъее кьураб нигӀматазул. Гьединго нилъеда лъала Аллагьас авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хира гьавураб, бищун тӀадегӀанаб гӀибадатасан цо гӀибадат ккола МигӀражги Исра-МигӀраж Аллагьас гьесие кьей. Цоги аварагзабазда букӀинчӀелъул гъоб. Нилъеца мавлидги абулароха МигӀражалъул сордоялъги абун. Гьанже гьагъа МигӀражалъул сордоялъ нилъеда лъала аттахӀияту. Ялда бугеб аттахӀияту гьечӀи? Аттахияту мубаракату салавату тайибату ла ичӀан, нилъер гъоб аттахият нилъер цӀалула. Гьагъаб жо буго, аттахияту буго Аллагьас нилъер умматалъе кьураб, гьагъаб буго аварагасул гӀалайгьиссаламасулги Аллагьасулги гьоркьоб букӀараб кӀалъай. Нилъер мариган каки кьун буго. Каки кьун буго. Аллагьасулги аварагасул гӀалайгьиссаламасул букӀараб кӀалъай буго гьагъаб. Аллагьас нилъее каки кьун буго. Бакъани какил кӀиго нухалъ абула, Рогьалил цо нухалъ абулаб нух бугониги, кьунищ Аллагьас нилъее. Бихьулеха, гьагъабги, нилъер гьагъаб авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул умматлъун нилъ рукӀиналъ нилъее кьун бугеб. Гьелде тӀадеги, гъолго мигӀражалъул сордоялъ. 50 как, нилъер киназдаго лъала балъго буго, 50 как тӀадкъай ишха нилъеда. 50 как. Щуго сон хӀалихъа балаха нилъеца. ЗахӀматлъула, добе бахъула, гъобе бахъула, хих уже маркӀачӀу ахӀде щуго мин хутӀун букӀуна, бакъани как балеб заман балеб мехалъ. Ну, гъодин цӀацӀалареха кӀванагӀан добе гъобе цӀацӀалаха. Амма 50-ялъ тӀоцебе букӀара. Гьеб мехалъ щиб гьабулеб букӀара? Щугоцин хӀалихъе гурин балараб мехалъ, 50 букӀаран, хӀалтӀуе гъолан гурин лъе. Гъоб итак базе кколеб нилъеца нилъер тӀад лъун тун букӀаран. Гъоб Муса аварагасухъе, гъоб тӀаде къан авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъе унеб мехалъ Муса авараг дандчӀван, гъос Аллагьасе нахъе витӀун, гьарейила Аллагьасе дагьабе, дагьабе, дагьабелаги гьарун щуго хутӀана худичӀищха. Амма гъоб 50 какалъул кири гъоб щугоялда жаниб лъуна Аллагьас. Дуца хал гьабе гьанчи, Аллагьасда кӀолаан гури, цохӀо щугоялъул гурони кири кьечӀон тезе кӀолаан гури. Дуца щай гъо кьечӀела лъида кӀолеб араб абизе? КӀоларон гури гӀадамас абизе. Аллагьас нилъеда гурхӀун, гьагъаб 50 какалъул кири лъуна гъоб щугоялда жаниб. Щуго гӀаги базе ккеларищха? Щуго гӀаги базе ккеларищха? Хотя бы гьеб гӀаги базе ккеларищха? 50 дагьаб бугеб, 45 тӀаса бахъун бугелъул. Щуго гӀаги базе кколаха. Гуреб гьебги баларила абураб мехалъ, гъове щведал, гьецин разборкалда жаваб кьеха жаниб, дуца абураб рагӀиялъе жаваб кье цинги гъове щвараб мехалъ. Кинда кьоладан бихьила цинги, кьезе ккогеги, базе тавфикъ кьеги, нилъеца гьедин абила. Цоги нилъеца бицанаха, гьанчи как бугоха черхалъ гьабулеб гӀибадат. ГьечӀищха, как букӀа цин, кӀал букӀа цин, черхалъ гьабулеб гӀибадат бугоха, мисал, мун къула ворхун, кӀал кквей. Цинги нилъеда лъала гьанчи, мисалалъе, ракӀалъ гьабулебги букӀуна гӀибадат. Дуца, мисал, къула ворхи, как гьечӀеха дуца лагаялъ гьабизе кколеб жо, ракӀалъ гьабулебги букӀуна. Цинги кӀалалъ, мацӀалъ гьабулебги букӀуна гӀибадатал. Цинги гьединлъа дугӀа гьаби, аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас тӀадчӀей гьабулан кидаго зикруялда, дугӀа гьабиялда тӀадчӀей гьабулан аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас. Нилъеда лъала, гъоб ГӀаишат разияллагьу гӀангьа гъосде аварагас гӀалайгьиссаламас абураб мехалъ, гъоб кидаго тавбаби гьарула, тавбу гьабула, тавбу гьабула, тавбу гьабула гъовги мехалъ, ГӀаишат разияллагьу гӀангьа абулеб буго аварагас гӀалайгьиссалату вассаламасе: «Дур итак мунагьал чурун ругелъулила. Гьаруралги, дур цуца, аварагасда мунагьал рукӀунароха. Кинаб Аллагьас дур итак чурун бугелъулила. Дуца щайратла гьабун кидаго гӀодила, бищун Аллагьасухъа хӀинкъулев чи вукӀун вуго авараг гӀалайгьиссалату вассалам. Бищун Аллагьасухъа хӀинкъулев чи вукӀун вуго авараг гӀалайгьиссалату вассалам». Дуца хал гьабе гьанчи, итак 100%, миллион проценталъ алжаналдеги ине вугев чи. Ине вукӀинги лъалев. Гъодин букӀингун цадахъ, Аллагьасухъа хӀинкъиги гьагъадагӀанас букӀине ккани, нуца хал гьабе гьанчи. Нилъеда цӀехеха мисалалъе, мун кигӀан къадаралъила хӀинкъула. РакӀалдецин щоларо. ХӀинкъизе хӀинкъулеб ракӀалдецин щоларо. РакӀалде щола нилъеда Аллагь, нилъеда цо балагь бачӀараб мехалъ, нилъеда цо унти бачӀараб мехалъ, ракӀалде щола, вай Аллагьила абула, цинги батӀа-батӀал жал абула. Ну, гъо мехалъ гурелъулха Аллагь ракӀалде щвезе кколев. Аллагьас мун сах-саламат тараб мехалъ, дуе бихьиги кьураб мехалъ, сахлъиги кьураб мехалъ, хьвадизе Аллагьас дуе хӀатӀазеги гъовги сахлъи кьун, машгьидал кинабго гьабизе рес кьураб мехалъгилъила Аллагь ракӀалда вукӀине кколев. Цинги цо гьитӀинаб къварилъи бачӀараб мехалъ, хех Аллагь ракӀалде щун гьардон, цинги положение лъикӀлъараб мехалъ, гьаб дида бараб жо бугинаб, гьаб дица балагь, дун лъикӀав вукӀиналъ, дун лебалав вукӀиналъ, цинги гьелъ ругел жо бугинабги абун, гьодин лебаларелъ, букӀунаро гьодин. Гьединго бищунго дуниял рехун тарав чиги вукӀунго авараг гӀалайгьиссалату вассалам. Дуниял рехун те. Нилъер гӀалимзабаца абулаха, дуниял дуца квераца гьабейила, дила ракӀалъа бугейила. Гъолъул магӀна гуро, дуниял рехун тейила абураб мехалъ, гьанив машгьидал жаниве гурлъун, гьанив гочун, гьанив житавейила абураб гуро гъо. Дуца хӀалтӀизе кколев мун, дуца магӀишатги гьабизе кколеб, лъималги хьихьизе кколеб, хъизанги хьихьизе кколеб. Амма хьихьизе кколаха бокьа-бокьухъе гуроха, хӀалалаб куцалда. ХӀалалаб куцалда хьихьизе ккола. ГӀибадаталъул, анцӀиде гӀибадатги бикьун, просто гъуддагӀан дуца хал гьабе гьанчи гъолъул важносталъул. 10-де гӀибадатги бикьун, ичӀгояб буго хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьаби. ХӀалалаб ризкъи тӀалаб буго ичӀгояб. ГьедигӀанги важин жо буго хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьаби. Щай? Мун хӀарамаб жоялдасан, дуца мисалалъе, чанги чияс абула, мисалалъе, чанги чияс абула, ходалда инаб, гьанчини модалда гьечӀо, гьекъан мехтел модалда гьечӀо, цо-цо икӀи чи вихьула чӀадлан, гъоги вихьичӀеб хвала абула, мисалалъе, гъоб гьанчи модалда гьечӀо, цебе букӀана. Гьанчи, мисал, сигарет букӀуна ходалда инайчӀеб бичун. ГӀаракъи букӀуна ичун, гӀавсако бачӀине гӀарацги букӀуна, машалла, кколаса, нормально жить гьавун гидада, бачӀине гӀарацги букӀуна, нормально жить гьавун вукӀунаро гъо. Гъо нормально жить гьавун вукӀунаро, гъо квеш жить гьавун вукӀуна. Гъойги ун, гъугъбаса, жуланги бичун, жить гьавулев чи гъо вукӀуна нормально жить гьавун. Гъос хӀалалаб куцалдаги гьабулаб бугелъул гъо. Щай, мисал, гъо вукӀунаро нормально жить гьавун, гъоб гӀаракъи бичулевги, сигарет бичулев чи, гъо щай жить гьавун вукӀунаро нормальный куцалда? Гъоб кодой бакӀара гӀарац гуро главный жо. Гъолда релълъун гъоб Аллагьас инеги уна гъоб. Я Аллагьас нилъеде бокьана унти биччала, нусго азарго батӀаби биччала. Гьелде тӀадеги, нилъеда лъала, мисалалъ, нилъеца хӀарамаб жо ялдасан, дуца хӀарам жоялда мун кванала вугони, дур жаниб ани, дуда лъикӀлъиябги кӀоларо. Гьагъаб хӀарамаб жоялъ нилъее лъикӀлъияб жо нилъ нахъ чӀвала. ХӀалалаб жо дур гьаниб жаниб бугони, гъолъ мун лъикӀлъиялде гьесизавула, лъикӀлъиябзе тӀамула, дуе лъикӀлъиябзе бигьалъула. Гьелцинги гьадин дуниялалда цо кодор ратӀнеги кагътал сабаблъун гукки гьечӀезе боларо гьелъ. Гьабулеб жо хӀалалаб жо гьабичӀони, гъов руччабаца нилъеца бицинчӀищ гъов нилъер чӀужуялъги, гъов нилъер лъималацаги, ахираталда гьагъаб куцалъ рухӀ бахъун, 17-занги хӀалтӀун, ва квачан, къечон, свакан, гьагъадин гьабулебги гӀибадат, ахираталда щвараб мехалъ, гъоз абураб мехалъ, гьале гьас гьабуна жеди гьаб кинаб, амма щиб гьаб гъосинги? Лъугьанагур гьабун щинаб, гӀадада хванагур гъосул. Гьемер гъо гӀодун ккей жо гьечӀо. Гьелцинги гьанирго нилъ ккола рохун рукӀине, лъималазе гьабулебги бацӀцӀадаб гьабизе ккола нилъеца. Гьаб буго заманалъул жо. Гьелцинги, диналъул вацал, нилъедаго данде хӀалтӀизе, нилъедаго данде нугӀлъи гьабизе тӀамизе боларо лъималги руччабиги. Амма гъоз гьабула гъоб. Гъол квешал рукӀиналъ гуро, нилъеца гъол гъолде рачиналъ. Гьабулеб жо гьабе хӀалалаб куцалда. Гъолда баракатги букӀуна. Нилъеда лъала, дур мисалалъе кигӀан дагьаб бугониги, баракат гъолда бугони, баракат гъолда бугони, дуе гъоб гӀола. Амма дур мун миллионер вугониги, дур гъолда баракат гьечӀони, дур гъоб чурула букӀуна цо рахъалъан. Гъодинаб буго баракат. Баракат бугеб мехалъ чувствовать гьабуларила нилъеда. Нилъеда ккола гъоб нилъего гъоб щиб бугила. Амма баракат гьечӀолъи, кутакалда чувствовать гьабула. Гьелцинги Аллагьас нилъее кьеги баракат бугеб хӀалалаб ризкъи. Аллагьас хӀалалаб тӀалаб гьабизе тӀамеги нилъ. Бокьараб куцалда тӀалаб гьабе дуца. Бокьараб куцалда. Ну, хӀалалаб куцалда тӀалаб гьабе. Мисалалъе, машгидалдеги вачӀун, дибирлъунги хӀалтӀун, мадрасалда дарсалги кьун, цинги какги ахӀун, цохӀо гьелдасан гурелъул хӀалалаб тӀалаб гьабизе ккола, мисалалъе. Дуца мун хӀалтӀун вуго, мисалалъе, машина къачӀала ишха. Гьаб букӀине кколеб хӀалда. Гьеле гури хӀалалаб магӀишат, мисалалъе. Рес бугури. Дуда гуккизе кӀола цо чи, мисал, цо цевукъалъ абулаб гасне. Дуда гуккизе кӀола цо чи. КӀолариша машина къачӀала рагьаб. Дуда кӀола гуккичӀон гьабизе кӀола. Гуккун гьабураб, хӀарамаб щола гъоб, гуккичӀонги гьабизе бегьулелъул. Гьанже ГӀали асхӀабас мисал бугури, ГӀали асхӀабас, гъоб цо чол чӀолохъ щогъо цояс бикъизе бикъун. Ине ун, гъос гъосие жанив жуго какде инаго гъос ва кӀалтӀатун кӀунго жив вачӀараб мехалъ 2 диргьам кьела дуе легам. Мис нилъер мацӀалда 2 гъурущ, мисалалъе. Гъоб чӀолохъ щоги бикъун, гъов унаго, гъобго 2 гъурщиде бичун буго. Нуца хала банчи, гъоб жо гӀакълуйищ? И так щвезе букӀараб 2 гъурущ, хӀалалаб куцалда, хӀарамаб куцалда босун буго гъос. Гьединаб буго, диналъул вацал. Гьелцинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Кидаго рохалидаги тайги, баракатги лъезабеги. Значит, нилъерго оцо собрание букӀана, оцо лъималазулха, родительский собраниеги абун, оцо-цо ратниги щвечӀо, гьале нужеде абулабго, киназего, бокьарав чияс собраниялда вукӀарав, вукӀинчӀев, вачӀине щвечӀо, кинацаго лъимал мадрасалда ритӀани лъикӀаб буго. Ясалги, васалги, нилъер дарсал кьола чагӀиги руго, гьелцинги, валлагь, жо усвет гьавичӀо ханчи, щиб абилеб гамт гьечӀогон, лъимал мадрасалда цӀализе ритӀе. Нилъ нейдаго бажараби нецаги гьабила цинги. Нилъер дарсал кьола чагӀиги руго, цинги КӀварав чияс бажараб кумекги бегьула гъозие гьабизе. Нилъеда лъала гьабсагӀат нилъ кида-къадги хвезе ругелъулха. Нилъ кина дуниялда чӀаго чи хутӀизе гьечӀо. Амма нилъеца гъоб цо талкъин цӀалулеб мехалъги абула: «كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام», – абураб рагӀаби руго талкъиналдаха. Кинабниги жо нахъе чи хутӀуларани, кинав чи хола. ЦохӀо единственный хутӀулев чи вуго, Аллагь хутӀула нахъе. Амма мун хвелелде дуца ккола щиб гьабуге лъикӀаб жо гьабизе. Дуца ккола дудаго хадуб дуе дугӀа гьабизе, вас тезе, яс тезе. Гъоб буго садакъатун жариятун. Дуда мисалалъе, машгид букӀа, мадраса букӀа, нух букӀа, ицц букӀа, общий гӀадамазда пайда босулеб, мун хун хадуб нахъе тани, гьебги буго садакъатун жариятун. Мисал, дуца гӀелму нахъе тани, нилъеда лъала, чамали азарго сон цебе ккун гӀалимзабаз бицунеб буго нилъеца гьабсагӀат. Гъоло гъоб буго садакъатун жариятун. Гъозул гӀелмуялъ пайда босулеб буго нилъеца. Яги дуца гӀелму тезе ккола. Яги дуца ккола дуда хадуб дугӀа гьабизе, ясги васги лъикӀал лъимал тезе, баракат бугеб наслу тезе. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, нилъер дарсалъ кьола чагӀиги руго. Цинги, гьанже балагьеха просто, гьанже гьагъал лъимал радалалса, радал группа букӀуна, бакъанитӀа группа букӀуна, гьанже гьагъал нилъер мугӀалимзаби, гьанже бицаралас бицано, гьагъал мугӀалимзаби руго, 10 гъурущ зарплата кьун руго хӀалтӀула. Нилъер лъималазеха, дарс кьола буго 10 гъурущ зарплата. Гьанже гьаб заманалда 10 гъурущ щиб боха бугеб гьабсагӀат? КӀигуна тукадани лъугьунеб гӀарац. Нилъер мугӀалимзабазда бугеб зарплата буго 10 тысяч. Леб жоялъухъ 15-ги, 20-ги, 25-ги лъималги сверда гьарун, гъозе дарс кьола мугӀалимзаби. Нилъеца всё равно поддержка гьабизе ккеларищ гъозе? Гьабуни лъикӀ бугоха. Амма нилъеца гьабуларила гуро дун, гьабула. Гьабщинаб хӀалтӀиги жамагӀаталъ поддержкаги гьабун буго инаб бугебха. ЦохӀо чияс гьабуларо. Гьабу жамагӀаталъ гьабулеб жо. Гьелцин нилъеца гъозеги поддержка гьабуни лъикӀаб букӀуна. Нилъеда бажарараб куцалдаха. Цинги нилъеда лъалелъул, нилъеда кидаго бицуна гъоб цо случай, хабада тӀаде щвараб мехалъ, къулгьу гӀанасеб бицун цӀализе лъачӀого инсул хабада вас чӀеялъул бицана нилъеца. Къулгьу. Гьеб буго бищун бигьаябха, тӀоцебе малъулеб. Цо хатаби цо лъабгунал къулгьу цӀализе гӀаги лъималазда лъазе кколелъул. Тем более, нилъеда школада рекъезеги гьабун буго. Радал рукӀунезе къадер кьола, къадер рукӀунезе радал кьола, гьадин рекъезеги гьабун буго. Гъоб гьабизе ккола батӀаго, нилъеца гьабизе кколареб букӀараб жо гьабулеб бугила гуро, гьабизе ккола, гьабизе Аллагьас нилъее дугӀаги гьабе, цинги гӀиси-бикъинаб мехалъ цо чанги жо букӀуна ккараб жо аскӀоб абизеги абе. Мисал бачун, родительский собраниялда букӀана цо мисал бачун, чӀаго чагӀилъидал, ошибка кколарев чиги вукӀунарелъул. Цо хан вукӀун вуго. Нилъер цель щиб бугеб? Нилъер цель буго, эбел-инсулги, мугӀалимзабазулги цель буго лъимал цӀаларалги, лъай бугелги лъугьин. ГьечӀищха? Лишний малъи ккечӀого вукӀине, цинги сигарет, гьаб, доб, кӀветӀал жаниб балеб жо, электронный, гьагъабщинаб жо цӀуни буго нилъер цель, гьечӀищха? Цель буго лъимал образованный лъугьин. Лъай бугел, гӀакълу бугел, цинги адаб гьабулел лъугьин буго нилъер цель. КӀиязего цель буго, гьечӀищха? Эбел-инсулги буго, мугӀалимзабазулги. Гьанже гьелъие мисал бачина цо. Цо хан вукӀун вуго. Гъо ханасул вас вукӀун вуго гъодинго мугӀалимасухъе хьвадулев, чукӀнарищха дарсида хьвадулев вукӀун вуго. Амма гъосда цинги мугӀалим чувствовать гьавулев вукӀун гьечӀо. Ханасул вас лъидал гъо. МугӀалимасда лъазе кколелъул гъо ханасул вас вукӀин. Цинги эмен цӀодорав вукӀиналъул мисал буго нилъеца бачуна. Инсуда бичӀчӀинарищха кколабги жо. Гьанже гъо мугӀалим чувствовать гьавуларо мутагӀиласул, мутагӀил лъунарелъул. Гъо вукӀуна классалда бищун гӀадлуги хварав, гӀадамасул гӀенеккуларев чи вукӀуна гъо. ВукӀунарищха? Цинги инсул цӀодорлъиялъе гъвалай, инсуца абун буго гъо мугӀалимасде. Жив вачӀине вугила цо къоялъ, нуцӀида кӀутӀичӀогон классалде. Целый визир, целый хан гӀадав чи вачӀине вугила классалде. Дуца гъоб кинав классалда цеве, дуца жив вагъизе вагъун къватӀиве хъамел. Классалса. Бихьулин инсул цӀодорлъи. Гьав вачӀун вугоха. Васги вукӀунищ уверенно. Эмен вачӀана мегьар гьанчи, гьас гьабилин мугӀалимас гьели. ВачӀун вуго жанив, эмен нуцӀида кӀутӀичӀо жанив. Гьав цинги мугӀалимас вагъизе вагъун къватӀиве хъамун вуго. Эмен инарищха данде бан бугелъул. Инсуда васас ургъел бугелъул. Цинги гъо васасда ккун буго ракӀалде. Вагьла ккун буго асда. Жиндир инсуе гьаб гьабураб гьас. Жинде щибилат гьабулеб? Цила гьагъадагӀанасеб кӀудияб должносталъе чи мугӀалимас къватӀиве гъезе кӀолев мугӀалимасда. Цевего мутагӀалимасдаги кӀоларищха гъодинабго жо гьабизе. Гьагъаб жо гӀун буго васасе уроклъун. Гьагъав васасул вахъайна дуниялда цӀар арав гӀалимчи. Гъоб дица щай гъодин абулеб бугеб? Нилъеца мугӀалимасухъанги ошибка ккезе рес букӀуна, мутагӀалимасухъанги ошибка ккезе рес букӀуна. Амма нилъеца гъоб мугӀалимасухъан ккараб ошибка васасда цебе бицине бегьуларо. Гъоб вачӀунев жо инсуцаги мугӀалимасги решать гьабе гъоб. Щай гъоб гьабизе бегьуларо васасда цебе бицине? Васасда цебе инсуца гъосул рахъги ккун мугӀалимасул букӀа, учительзабазул букӀа батӀалъи гьечӀо. Гъосул къимат нилъеца хвезабуни, лъугьана гъосул тӀокӀав мутагӀил вахъунаро. Гъосда цебе гьав мугӀалимасул къимат букӀунаро уже. Дица абичӀищха, мугӀалимасухъанги ошибка ккезе рес букӀунеб абичӀ, лъимал гьоркьоре таризе бегьулареб. Щай гъодин абизе кколеб, кӀиязего цель цо буго, дов вас лъугьине къваран буго лъикӀав. Гьел цинги, диналъул вацал, бокьараб жо букӀуна, бугеб жо нилъецаго решать гьабила. Гури, гьаниса дураса чай гьоркьор рачинар. Аллагьас нилъер лъималазе мунфагӀат бугеб гӀелмуги, гьелда рекъон гӀамалги, цинги адабги, кинабго лъикӀабщинабги кьейги, Аллагьас кинабго квешабщинаб жоялдаса нилъги гьелги Аллагьас цӀунизеги цӀунеги.